Na un manera hopi agresivo nos ta bay cuminsa inverti den prevencion di salud. Pa prome biaha AZV mes como seguro medico general a pone un presupuesto pa prevencion. Nos ta bay bin cu Fundacion Nacional di Prevencion cu hunto cu Departamento di Salud Publico lo percura pa ehecucion di plan aki, campaña di concientisacion, campaña di informacion pa stimula hende participa mas activo na actividad fisico, concientisa kico ta bon pa come, kico no ta bon pa come, ki dosis bo mester come, kiermen e ta bira un campaña hopi agresivo y cientificamente ta proba cu cada florin bo inverti den prevencion, bo ta wak esaki back den 5 pa 10 aña, pero bo ta un return di 7 biaha. Kiermen esaki ta e direccion cu nos como pais tin cu bay pa nos biba tin un comunidad mas saludabel. Na e momento aki, Departamento di Salud Publico lo cuminsa suministra informacion y e Fundacion Nacional di Prevencion tambe lo cuminsa bira hopi mas activo pa asina brinda informacion necesario na comunidad cu ta kere ta necesario pa comunidad ta consciente, por ehempel, kico ta consecuencia di consumo di suco, kico ta consecuencia di consumo di salo, kico ta consecuencia si no ta participa na actividad fisico. Hopi hende no ta consciente kico, por ehempel, suco ta haci cu bo mes. Hopi hende no ta consciente cu salo ta haci cu bo salud. Anto, p'esey e plan aki ta asina importante, paso e ta den bo mes un man pa cuida bo mes. E ta pa bo propio bienestar, come mas saludabel, haci ehercicio, hiba un bida mas saludabel, wak kico bo ta come, haci ehercicio. Anto, den esaki, e fundacion hunto cu AZV, hunto cu Ministerio y Departamento di Salud Publico, tambe un rol hopi importante.